Saludos un bia mas, mi nomber ta Elsie Heddox y awe mi ta ei pa djis anuncia cu nos ta bay cuminsa cu un canal, e canal aki, canal na stacion awor aki mi a bira riba idea cu dor cu nos aki na na Hulanda, Antiano y amigunan via WhatsApp cu Telegram hopi be nos ta haci pregunta no ta pasobra nos tin un kren y tin di nos cu tin business anto locual nos ta e conocimento cu nos tin nos ta comparti cu otro anto mi a pensa dicon no habri un canal caminda nos por bay papia di tur topico manera laga bisa si bo ke cuminsa un negoshi unda bo tin cu bay. Mi ta haña preguntanan di kon bo ta subi na Merka òf drenta Shina wak via internet. Bo ta haña kombersashonnan di kripto, diferente kombersashon. Ke men e kren ta grandi anto nos kombersashonnan ta variá. Anto lo mi no bai buta muchu kos riba e kon mi ta bisa e videonan pasobra mi sa ku nos tur tin un bida hopi drùk. Pero dor di drùkte ku nos ta ei ta traha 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 famia ku tur eseinan. Anto bo tin bo otro diligencianan pa haci, locual cu mi ta haci mi ta buta un, como ta bisa, un video cu lo bay dura cinco minuut, ocho minuut, ta varia, 30 minuut, no mas. Anto cu en ieder geval cu bo ta haci locual bo tin mester, anto bo por sigui. Pues, esey ta idea. Idea a nanse na stacion awor aki bayendo cas despues di trabao. Anto mi ta bira, mi ta bay traha mi YouTube canal un momento asina, mi tin cu check uit aki. Si, mi ta bay traha mi YouTube canal awoki y mi Facebook y mi ta cuminsa comparti cos pa nos, nos ku nos papiando papiamentu y e kanal aki e nomber a nanse awor aki e yama Awor TV. Desde djawe nos a kuminsá ku un kanal un boka bisa otro ta un kanal di nos si tin pregunta nos tin kos di kompartí ku otro laga nos hasié pasobra komo mi ta bisa laga nos hasié laga nos kompartí informashonnan ku otro ya. Ya, nos tur ta bira rico na informacion y tur hende ta hañando locual nan tin mester mas lia posibel den nos dushi lenga Papiamentu. Mi nomber ta Elsia Dox, te aki mi ta yega Awor TV. Chao chao, te despues.